Magdalena. J'entrai dernièrement dans une vieille église. La nef était déserte, et sur la dalle grise, les feux du soir, passant par les vitraux dorés, voltigeaient et dansaient, ardemment colorés. Comme je m'en allais, visitant les chapelles, avec tous leurs festons et toutes leurs dentelles, dans un coin du jubé, j'aperçus un tableau représentant un Christ qui me parut très beau. On y voyait Saint Jean, Madeleine et la Vierge. Leur chair, d'un ton pareil à la cire de cierge, les faisait ressembler, sur le fond sombre et noir, à ces fantômes blancs qui se dressent le soir et vont croisant les bras sous leur drap mortuaire. Leurs robes à plis droits, ainsi que des suaires, s'allongeaient tout d'un jet de leur neck à leurs pieds. Ainsi fait, l'on eût dit qu'ils fussent copiés dans le Campo Santo sur quelques fresques antiques d'un vieux maître Pison, artiste catholique, que l'on voyait reluire autour de leur beauté le nimbe rayonnant de la mysticité, et tant l'on respirait dans leur humble attitude les parfums onctueux de la béatitude. Sans doute que c'était l'œuvre d'un Allemand, d'un élève d'Holbein, mort bien obscurément, à 20 ans, de misère et de mélancolie, dans quelque bourg de Flandre, au retour d'Italie, car ces têtes semblaient, avec leur blanche chair, un rêve de soleil par une nuit d'hiver. Je restai bien longtemps dans la même posture, pensif, à contempler cette pâle peinture. Je regardais le Christ sur son infâme bois, pour embrasser le monde, ouvrant les bras en croix, ses pieds meurtris et bleus, ses deux mains clouées, ses chairs par les bourreaux à coups de fouet troués, la blessure livide et béante à son flanc. Son front d'ivoire où perle une sueur de sang, son corps blafard, rayé par des lignes vermeilles, me faisait naître au cœur des pitiés non pareilles. Mes yeux débordaient en des ruisseaux de pleurs, comme dû enverser la mer de douleur. Dans l'outre-mer du ciel, les chérubins fidèles se lamentaient en chœur, la face sous leur aile, et l'un d'eux recueillait, ainsi boire à la main, le pur sang de la plaie où boit le genre humain. La Sainte Vierge, au bas, regardait, pauvre mère, son divin fils en proie à l'agonie amère. Madeleine et Saint Jean, sous les bras de la croix, morts, échevelés, sans soupir et sans voix, plus dégoûtants de pleurs qu'après les pluies un arbre, étaient debout, pareils à des piliers de marbre. C'était, certes, un spectacle à faire réfléchir, et je sentis mon cou, comme un roseau, fléchir, sous le vent que faisait l'aile de ma pensée, avec le chant du soir, vers le ciel élancé. Je croisai gravement mes deux bras sur mon sein, et je pris mon menton dans le creux de ma main, et je me dis, « Oh Christ, tes douleurs sont trop vives. Après ton agonie au jardin des Olives, il fallait remonter près de ton Père, au ciel, et nous laisser à nous l'éponge avec le fiel. Les clous percent ta chair, et les fleurons d'épines entrent profondément dans tes tempes divines. Tu vas mourir, toi, Dieu, comme un homme. » La mort recule épouvantée à ce sublime effort. Elle a peur de sa proie, elle hésite à la prendre, sachant qu'après 3 jours, il lui la faudra rendre. Et qu'un ange viendra qui, radieux et beau, lèvera de ses mains la pierre du tombeau. Mais tu n'en as pas moins souffert ton agonie, adorable victime entre toutes bénies. Mais tu n'en as pas moins avec les 2 voleurs, étendu tes 2 bras sur l'arbre de douleur. Ô rigoureux destin, une pareille vie, d'une pareille mort si promptement suivie, pourtant de maux soufferts, tant d'absinthe et de fiel, où donc est le bonheur, le vin doux et le miel, la parole d'amour pour compenser l'injure, et la bouche qui donne un baiser par blessure. Dieu lui-même a besoin, quand il est blasphémé, pour nous bénir encore de se sentir aimé. Et tu n'as pas, Jésus, traversé cette terre, n'ayant jamais pressé sur ton cœur solitaire, un cœur sincère et pur, et fait ce long chemin,
sans voir une épaule où reposer ta main, sans une âme choisie où répandre avec flamme tous les trésors d'amour enfermés dans ton âme. Ne vous alarmez pas, esprit religieux, car l'inspiration descend toujours des cieux, et mon ange gardien, quand vint cette pensée, de son bouclier d'or ne l'a pas repoussé. C'est l'heure de l'extase où Dieu se laisse voir. L'angélus et pleurs éteintes aux cloches du soir, comme au bras de l'amant, une vierge pâmée, l'encensoir d'or exhale une haleine embaumée. La voix du jour s'éteint, les reflets des vitraux, comme des feux follets, passent sur les tombeaux. L'on entend courir, sous les ogives frêles, un bruit confus de voix et de battements d'ailes. La foi descend des cieux avec l'obscurité, l'orgue vibre, l'écho répond, éternité. Et la blanche statue, en sa couche de pierre, rapproche ses deux mains et se met en prière. Comme un captif brisant les portes du cachot, l'âme du corps s'échappe et s'élance si haut qu'elle heurte, en son vol, au détour d'un nuage, l'étoile échevelée et l'archange en voyage. Tandis que la raison, avec son pied boiteux, la regarde d'en bas se perdre dans les cieux. C'est à cette heure-là que les divins poètes sentent grandir leur front et deviennent prophètes. Au mystère d'amour, au mystère profond, abîme inexplicable où l'esprit se confond. Qui de nous osera, philosophe ou poète, dans cette sombre nuit plongée avant la tête? Quelle langue assez haute et quel cœur assez pur pour chanter dignement tout ce poème obscur? Qui donc écartera l'aile blanche et dorée, dont un ange abritait cet amour ignoré? Qui nous dira le nom de cet autre Éloa, et quelle âme, ô Jésus, a t'aimé se voit? Murs de Jérusalem, vénérables décombres, vous qui les avez vus et couverts de vos ombres, aux palmiers du Carmel, aux cèdres du Liban, apprenez-nous qui donc il aimait mieux que Jean. Si vos troncs vermoulus et si vos tourminés, dans leur écho fidèle, ont, depuis tant d'années, parmi les souvenirs des choses d'autrefois, conservé leur mémoire et le son de leur voix. Parlez et dites-nous, aux forêts, aux ruines, tout ce que vous savez de ces amours divines. Dites quel pur éclair dans leurs yeux reluisait, et quel soupir ardent de leur cœur s'élançait. Et toi, Jourdain, réponds, sous les berceaux de palmes, quand la lune trempait ses pieds dans tes eaux calmes, et que le ciel semait sa face de plus d'yeux, que n'entraîne après lui le pantour adieu. Ne les as-tu pas vus sur les fleurs et les mousses, glisser en se parlant avec des voix plus douces que les roucoulements des colombes de mai, que le premier aveu de celle que j'aimais, et dans un pur baiser, symbole du mystère, unir la terre au ciel et le ciel à la terre. Les échos sont muets, et le flot du Jourdain murmure sans répondre et passe avec dédain. Les morts de Josaphat, troublés dans leur silence, se tournent sur leurs couches, et le vent frais balance, au milieu des parfums, dans les bras du palmier, le chant du rossignol et le nid du ramier. Frère, mais voyez donc comme la Madeleine laisse sur son col blanc couler à flot d'ébène ses longs cheveux en pleurs, et comme ses beaux yeux, mélancoliquement, se tournent vers les cieux. Qu'elle est belle! Jamais, depuis Ève la blonde, une telle beauté n'a paru sur le monde. Son front est si charmant, son regard est si doux, que l'ange qui la garde, amoureux et jaloux, quand le désir craintif fraude et s'approche d'elle, fait luire son épée et le chasse à coups d'aile. Ô pâle fleur d'amour éclose au paradis, qui répand tes parfums dans nos désirs maudits, comment donc as-tu fait, ô fleur, pour qu'il te reste une couleur si fraîche, une odeur si céleste? Comment donc as-tu fait, pauvre sœur du ramier, pour te conserver pure au cœur de ce bourbier? Quel miracle du ciel, sainte prostituée, que ton cœur, cette mer si souvent remuée, des coquilles du bord et du limon impur,
n'est pas, dans l'ouragan, souiller ses flots d'azur, et qu'on ait toujours vu sous leur manteau limpide la perle blanche au fond de ton âme candide. C'est que tout cœur aimant est réhabilité, qu'il vous vient une autre âme et que la pureté qui remontait au ciel redescend et l'embrasse. Comme à sa sœur coupable, une sœur qui fait grâce, c'est qu'aimer, c'est pleurer, c'est croire, c'est prier, c'est que l'amour est saint et peut tout expier. Mon grand peintre ignorait, sans savoir les causes, dans ton sublime instant tu comprenais ces choses. Suffit de ses yeux noirs ruisselés plus de pleurs, tu conflas son beau sein de plus haute douleur. La voyant si coupable et prenant pitié d'elle, pour qu'on lui pardonnât, tu l'as faite plus belle. Et ton pinceau pieux, sur le divin contour, a promené longtemps ses baisers pleins d'amour. Elle est plus belle encore que la Vierge Marie, et le prêtre à genoux qui soupire et qui prie. Dans sa pieuse extase, hésite entre les deux et ne sait pas laquelle est la reine des cieux. Ô sainte pécheresse, ô grande repentante, Madeleine, c'est toi que j'eusse pas amante, dans mes rêves choisis, et toute la beauté, tout le rayonnement de la virginité, montrant sur son front blanc la blancheur de son âme, ne saurait m'émouvoir, ô femme vraiment femme, comme font tes soupirs les pleurs de tes yeux, ineffable rosée à faire envie aux cieux. Jamais lys de Saron, divine courtisane, mirant aux eaux des lacs sa robe diaphane, n'eut plus pur éclat ni de plus doux parfum. Ton beau front inondé de tes longs cheveux bruns laisse voir, au travers de ta peau transparente, le rêve de ton âme et ta pensée errante, comme un globe d'albâtre éclairé par-dedans. Ton œil est un foyer dont les rayons ardents, sous la cendre des cœurs y suscitent les flammes. Oh, la plus amoureuse entre toutes les femmes, les séraphins du ciel à peine ont dans le cœur plus d'extase divine et de sainte langueur. Et tu pourrais couvrir de son amour profonde, comme d'un manteau d'or, la nudité du monde. Toi seul sais aimer, comme il faut qu'il le soit, celui qui t'a marqué au front avec le doigt, celui dont tu baignais les pieds de myrrhe pure, et qui pour s'essuyer avait ta chevelure. Celui qui t'a paru au jardin, parle encore d'avoir dormi sa nuit dans le lit de la mort. Et pour te consoler, voulut que la première, tu le visses rempli de gloire et de lumière. En faisant ce tableau, Raphaël inconnu, n'est-ce pas, se penser comme à moi t'es venu. Et ce que ta rêverie a sondé ce mystère, que je voudrais pouvoir à la fois dire et taire. Oh poète, allez prier à cet autel, à l'heure où le jour baisse, à l'instant solennel, quand d'un brouillard dansant la nef est toute pleine. Regardez le Jésus et puis la Madeleine. Plongez-vous dans votre âme et rêvez au doux bruit que font en s'éployant les ailes de la nuit. Peut-être un chérubin détaché de la toile, à vos yeux, un moment, soulèvera le voile. Et dans un long soupir, l'orgue murmurera l'ineffable secret que ma bouche taira.